Етхуанэр. Зыщӏыпӏэ укӏуа иджы бжэм утеуӏуэ ара, хьэмэ занщӏэу ущӏыхьэрэ? Ущӏохьэри итӏанэ утеуӏуэ ара? Ауэдэ ящӏ языныкъуэхэм. Щӏохьэри дыныщӏыхьэ хъуну жаӏэ. Кабинет мы кабинет яӏэм абы. Псори зыщ. Бжэм утеуӏуэ хъуу щытмэ, щабэу теуӏуэ. Щабэу теуӏуэ. Узэрытеуӏуэм къибгъэкӏыну сыт? Узэхахын папщӏэ ара уи мураду уиӏэри, узэхахын хуэдэу щабэу теуӏуэ. Къару щӏэлъу утемыуэ. Мис а цӏыху пхъашэ, мис а цӏыху залымхэм я теуӏуэкӏэм хуэдэу, ӏэдэбыншэхэм хуэдэу ущымыт. Зы цӏыхубз гуэр имам Ахьмэд бин Хьэмбэл дей къэкӏуат, къеупщӏыну, диным теухуауэ упщӏэ гуэр иритынуи, бжэм бжэр зэтрикъутэу къытеуащ цӏыхубз. Арати, имам Ахьмэд къыщӏэкӏыжмэ, сыт мыр шуртӏий къытеӏуэкӏыу къыщӏыстеуӏуэр мыбы жиӏащ. Шуртӏий сыт? Абыхэм я къытеуӏуэкӏым хуэдэу къытеуӏуащ, жери хуигъэдэхакъым сытми икӏи. Сахьабэхэм я дуней тетыкӏэм уеплъыжу щытмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и деж щыкӏуам и деж ӏэбжьанэкӏэт жи зэрытеуӏуэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и бжэм. ӏэбжьанэкӏэ теуӏуэрат. Апхуэдизкӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым пщӏэ хуащӏти. Дауикӏи апхуэдэу щабэ дыдэу утеуӏуэн щыхуейр абы и гъунэгъуу зэхихын хуэдэу щыщысым и дейра. Ауэ бжэм пэжыжьэу щытмэ, псалъэм папщӏэ мис а къуажэхэм дей нэхъ гурыӏуэгъуэщ ар, пщӏантӏэ зиӏэхэм и дей узэхахын хуэдэу апхуэдиз инагъыу теуӏуэ. Пхъашэу теуӏуэнураӏым, атӏэ узэхахын хуэдэу, мис апхуэдэу теуӏуэ. Ищхьэкӏэ къызэрыжытӏауэ, щабагъэр сыт исми хыхьэми, сыт исми хыхьэми егъэдахэ, сыт исми хахми ӏей ещӏ, жери. Моди щыӏэ, модэ хьэдис, хьэдис гъэщӏэгъуэн, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, щабагъэ зыӏахам, щабагъэ зимыӏэм фӏы псори ӏахащ, фӏы псори ӏахащ, жери, фӏы псоми хэкӏыжа. Итӏанэ ущытеуӏуэм и дей зэ утеуӏуа, уежьэн хуей, томыкъутэу. Етӏуанэрей теуӏуэгъуэм нэсыхукӏэ уежьэн хуей. Псалъэм папщӏэкӏэ цӏыхум андез къищтэнкӏэ хъун а зэманым ирихьэлӏэу. Андезыр иухын хуэдэу ежьэ. Е нэмэз ищӏын хуей, ищӏынкӏэ хъун а зэманым ирихьэлӏэу. Абдей ара. Е шхэуэ щысынкӏэ хъун. Нтӏэ, шхынкӏэ хъун дышхэ. Шхэуэ щысмэ, дэри дэшхэн. Итӏанэ а зэхуакуитӏым дауэдиз дэлъын жаӏэу щӏэныгъэлӏхэм щыщу жызыӏа щыӏэ. Нэмэз цӏыхум нэмэз рэкаатиплӏ ищӏыфын хуэдэу ауэдэ зэман дэлъыни щыӏэ. Дэ узыщытеуӏуам и дей теува къудейуэ урихьэлӏэнкӏэ хъун нэмэзым. Къывгурыӏуа? Ар бжэми и закъуэкъым, телефоным икӏи телефоным деж гурыӏуэгъуэ щыӏэ. Итӏанэ дапщэ узэрытеуӏуэр? Щэ ара? Щэ хьэмэрэ? Къыӏуихыхукӏэ ара? Щэ узэрытеуӏуэр. Зэуэдэрэ зэхуаку дэлъурэ. Абы иужькӏэ мыбы ӏуэху гуэр имыӏэу щытатэмэ, къыщӏэкӏынт, зыгуэр хъыбар гуэр дегъэщӏэнт жыпӏэу, зэуэдэу уигу къэкӏмэ, къыӏукӏыж. Къыӏукӏыж, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, щэ языхэзым хуит зыкъригъэщӏрэ, хуит къамыщӏамэ, къыӏурекӏыж, жери жиӏауэ щыӏэ. Ура, щэ хуит зыкъригъэщӏрэ, хуит къамыщӏауэ щытмэ, яни щэ теуӏуауэ мыжурэ къамыщӏамэ, къыӏурекӏыж, жери, къыӏурекӏыж. Итӏанэ бжэм ущытеуӏуэм и дей бжэ къыӏухыпӏэ дыдэм дей умыув, жаӏэ. Яни къызэрыӏуахыр занщӏэу унэм ущӏэплъэн хуэдэ. Атӏэ е ижьырабгъумкӏэ, е сэмэгурабгъумкӏэ еувэкӏ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зыщӏыпӏэ кӏуа иужькӏэ мис апхуэдэу щӏыхьэнумэ, бжэм и сэмэгурабгъукӏэ е ижьырабгъукӏэ уву щытащ, жери къыхохуэ хьэдисым. Ар аращ. Тху хъуа? Къэувыӏэну атӏэ абдей куэбжэ щӏыхэлъыр аращ. Зыкъебгъэщӏэнра сыт хуэдэ ӏэмалми зыкъегъащӏэ. Утеуӏуэ хъущтмэ, мис мыуэдэу утеуӏуэну. Уджэми зэхуаку дэлъу. Ауэ удыхьэ хъунукъым. Дэ тӏэкӏуи зимыхыу унагъуэм щыӏэ дауэ? Тӏощ тӏэкӏуи зыфӏэмыфӏу. Сэ жызоӏэри, псом нэхъапэр зыхебгъэхынра. Пхъашагъэ хомылъхьэ ӏуэхум, ӏэдэбыншагъэ хомылъхьэу узыхахын хуэдэу джэ теуӏуэ. Ара псом нэхъапэр. Зэхиха хъунщ жыпӏэу теуӏуи. Зэмани дэгъэкӏ иджыри теуӏуи. Зэмани тегъэкӏи зэ теуӏуи, къыӏуамыхыу щытмэ, къыӏукӏыж. Тӏэйб, еханэ. Бжэм утеуӏуа иджы? Хэт ар, жаӏэ. Къоупщӏ. Жэуапу уи цӏэ дыдэр жыпӏэн хуейщ. Укъызэрацӏыхуу уи цӏэ дыдэр жыпӏэн хуейщ. Арауэ зыгуэр е сэра, е сыкъэпцӏыхуӏэ жыпӏэу ауэдэ жэуап щӏептын щыӏэ, абы щытмэ уэ унэм щӏэс псом укъацӏыху. Ар зы, етӏуанэрауэ макъхэр щызэхэзэрыхь щыӏэ. Бегъымбарми, саллаллаху алейхи вассалам, фӏэфӏу щытаӏым, мис ауэдэу зыгуэр къытеуӏа иужькӏэ, езыр щӏэупщӏэрэ хэт жиӏэрэ щӏэупщӏа иужькӏэ, сэ жиӏэну фӏэфӏу щытаӏым. Мис Джабир, Алыхь арэзы хуэхъун, къеӏуэтэж бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, деж сыкӏуэри, бжэм сытеуӏати, хэт ар жери къыщеупщӏым, сэращ жысӏащ. Арати, бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, сэращ, сэращ жиӏэу къытригъэзэжурэ жиӏэт, жи, фӏэфӏ зэрымыхъуар къыхэщ, фӏэфӏ зэрымыхъуар къыхэщыр. Мис абы ипкъ иткӏэ сахьабэхэр, Алыхь арэзы хуэхъунхэр, мис абы есауэ хэт ар жаӏэу щытмэ, занщӏэу я цӏэр жаӏэу щыта. Мис Абу Зэр, радиаллаху анху, жэщ гуэрым сыщӏэкӏауэ, жи, бегъымбарыр, саллаллаху алейхи вассалам, и закъуэ дэту срихьэлӏащ. Сэрикӏи мазэм и жьауэм сыщӏэту къэсызекӏуэкӏ. Гурыӏуэгъуэрэ? Къызэплъэкӏри, Сыкъилъагъури, хэт ар? жери къызэупщӏащ. Абу Зэр жысӏащ, жиӏэри. Абу Зэр. Тэмэм? Ауэ дэ къэпсуи нэгъуэщӏыпӏэ дей цӏыхубз гуэрми теухуауэ хэт ар щыжиӏэм, сэращ, Умму Хани сӏащ, жери мис ауэдэу, мис ауэдэу къыхощыж. Итӏанэ абдежым дей гъэщӏэгъуэн гуэр къехь абдежым дей Абу Нуайм жери хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа, икӏи гушыӏэ гуэри хэлъу щыта жаӏэ. Зыгуэрым гуэр къэкӏуащ абы дей, бжэм къытеуӏуэри, хэт ар щыжиӏэм, сэращ, жиӏащ. Хэт сэрар щыжиӏэм, Адэм и бынхэм ящыщ зыгуэр жиӏащ. Арати, Абу Нуайми къыщӏэкӏри, ӏэплӏэ ба хуищӏащ мыбы. Алыхьым и шыкур зыри къэмынэжа си гугъащ, Адэм и бынхэм ящыщ зыгуэр. Зыгуэр къахэнамэ, си гуапэ пщӏащ, жери жи. Хы хъуа, ебланэр. Иджы укӏуа иджы щӏыпӏэ. Фызэгурыӏуэри укӏуа е зэгурыӏуэныгъэ гуэр фи зэхуаку дэмылъу укӏуа, ущӏэупщӏэну е ӏуэху гуэр иужьпэри. Ауэ уздэкӏуам уримыгъэблэгъэфыну ауэдэу урихьэлӏа. Ауэдэу щыту щытмэ, уэрикӏи абы и щхьэусыгъуэр къабыл щӏыж, къабыл щӏыж. Къабыл щытмэ, а цӏыхум езым и унэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэр езым нэхъ ещӏэж, езым и ӏуэхур зытетыр нэхъ ещӏэж. Пэж дыдэу щхьэусыгъуэ пщӏэ зиӏэ щхьэусыгъуэ къыхукъуэкӏауэ щытынкӏэ хъун, а щхьэусыгъуэри къыбжимыӏыфу езым, къыбжимыӏыфу. Аращи, уэрикӏи щӏэбгъэукӏытэн щыӏэ имам Малик зэрыжиӏауэ, цӏыху псоми ялъэкӏым я щхьэусыгъуэр жаӏэну жи. Псоми ялъэкӏым я щхьэусыгъуэр жи. Щхьэусыгъуэ щыӏэ пхужымыӏэу, мыращ жи. Мыкӏэ Къэтадэ ат-табиинми жиӏауэ щыӏэ, уезмыгъэблэгъа бжэм и дей, уезмыгъэблэгъа цӏыхухэм я дей я бжэм уӏумыт жери. Уэри ӏуэху уиӏэ, абыхэми ӏуэху яӏэ. Уэри ӏуэху уиӏэ, абыхэми ӏуэху яӏэ. Ахэм я щхьэусыгъуэри нэхъапэщ жери. Я щхьэусыгъуэри нэхъапэщ. Мис абы къыхэкӏыу ди япэ ита цӏыхуфӏ, цӏыхушхуэхэр зыр зым щӏэупщӏэну кӏуа иужькӏэ щӏэупщӏэр а зыщӏэупщӏэм жиӏэу щыта япэ зэригъэщурэ. Зыгуэр ӏуэху гуэр къыпхукъуэкӏами тщӏэкъым. Ауэдэу щыту щытмэ, занщӏэу къыджеӏэ, жаӏэу, мис ауэдэу ар япэ ярагъэщу щыта, мор ямыгъэукӏытын папщӏэщ. Мис а ӏэдэбым, мис ауэдэ ӏуэху щӏэкӏэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэм папщӏэ, итӏанэ зыгуэркӏэ уедгъэблэгъэфынукъым, жарэ цӏыхум къыжраӏэмэ, и гум зыгуэр къинэнкӏэ зэрыхъунум папщӏэ Алыхь Тэхьэлами Къурӏэным и гугъу щищӏа ӏуэхугъуэ. Къурӏэным и гугъу щищӏащ. Лӏо жиӏар Къурӏэным. Мис а ущыщӏыхьэкӏэ хуит зыкъебгъэщӏын, нэгъуэщӏынхэм теухуауэ тепсэлъыхьурэ, ари Нур сурэращ хэтыр. Вгъэзэж вжаӏэмэ, вгъэзэж жери. Кӏуэж къывжаӏэмэ, фыкӏуэж жери. Ар фэ фи дежкӏэ нэхъ къабзэщ жери. Къабзагъэм щыщщ ар, фи гу къабзагъэм щыщщ жери, зэуэ къабзэу къыжеӏэ. Абы ехьэлӏауэ зыгуэрым жиӏэу щӏэныгъэлӏ гуэрым. Абы сахьабэ си гугъэ мы аятым къыжиӏар зыхэслъхьэнщ жызори модэ илъэс хъуауэ къысхуэгъэсэбэпкъым ар жери. Срихьэлӏэфкъым ауэдэу. Сыкӏуэу вгъэзэж, фыкъедгъэблэгъэфынукъым. Къызжиӏэну сыхуей зыгуэрми къызжиӏэкъым жери. Аятым жиӏэр зыхэслъхьэну сыхуейщ жери. Ауэдизкӏэ хуэсакъхэт Къурӏэным аятыр итым къикӏ дыдэр зыхалъхьэным иужь итхэти. Иджы ара зэрыщытынур уи гум зырикӏи къыщӏинэни щыӏэ, мис а нетӏэ жытӏахэм ипкъ иткӏэ. Итӏанэ мис а Къурӏэным укъызыхуриджа ӏуэхугъуэр цӏыхум хэмылъу щытмэ, модрейми ар къыгурымыӏуэу щытмэ, иджы цӏыхур вакъэзэв иувэу пцӏы гуэри ӏэщӏэкӏынкӏэ хъуну, пцӏы гуэр иупсынкӏэ хъуну. Сэрам абыкӏэ зыщӏэмысу яжефӏэ, зыщӏэмысу яжефӏэ. Мис а хьэл ӏейр, а пцӏы упсыныр сабийхэм, унэм щӏэсхэми ари зыхалъхьэну абы иужькӏэ. Абы и мызакъуэу икӏи ущӏэсу къащӏэу щытмэ, ауэдэу жыпӏауэ, абы къикӏыжынур нэхъыбэж, къикӏынур нэхъыбэж. Аращи, а къомым ухэмыту занщӏэу уэри уи щхьэусыгъуэр жыпӏэрэ модрейми ар къыгурыӏуэу узэбгрыкӏыжынра нэхъ захуэри нэхъ пэжри икӏи. Блы хъуара, лӏо ебланэр, кӏуэж жаӏэмэ кӏуэж жыхуиӏэра? Еянэр. Иджы ущӏыхьэну ущытщ иджы бжэм и дей, е куэбжэм и деж. Ауэдэу ущыщытым и дей уи нэр унэм щӏомыгъэхьэ, е унэ пщӏантӏэм домыгъэхьэ. Гурыӏуэгъуэщ ар, ара? Ар ӏэдэбыншагъэми щыщщ, уеблэмэ гуэныхьщ. Абдеж ущытым и дей иджыри ущӏэмыхьауэ ущӏэплъэныр е удэплъэныр. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и дей зылӏ къакӏуэри и бжэм дей къыуващ, и бжэм захуэу къыуващ, хуит зыкъригъэщӏыну. Арати, абы гу къылъитэ бегъымбарми саллаллаху алейхи вассалам, мис мыпхуэдэущ зэрыпщӏынур жери ӏуигъэкӏуэтащ жаӏэкӏэ. ӏуигъэкӏуэта занщӏэу абы укъыӏухьэмэ укъыщӏэплъэ мыхъуу. Бжэм кӏэ укъыдэплърэ занщӏэу укъыщӏэплъэ мыхъу. Хуит зыкъыщӏрагъэщӏыжыр нэращ жери къыжриӏа. Уи нэра? Уи нэм илъагъура хуитыныгъэ къыщӏалъыхъуэжри жери. Уи нэ дэплъауэ щытмэ, сыт абы иужькӏэ утеуӏуэжти. Иджыри зы хьэдис бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, цӏыхум хьэлэл хуэхъукъым, зыгуэрым и унэм дэплъэнущ, хуит къамыщӏауэ, хуит къащӏын ипэкӏэ дэплъэнущ. Ауэдэу ищӏами, щӏыхьащ ар, щӏыхьащ. Дэплъамэ, щӏыхьащ жери. Хуит къамыщӏ ипэкӏэ дэплъауэ щытмэ, щӏыхьам хуэдэщ, ура. Щӏыхьэныр хуит укъамыщӏу щыт, хьэрэм ара, мори абы ещхь мэхъу. Модэ хьэдиси щыӏэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, нэр щӏыхьамэ, хуит къамыщӏыжми хъунущ, жери. Нэр щӏыхьамэ, хуит къамыщӏыжми хъунущ, жери. Умар ибн аль-Хаттаб, Алыхь арэзы зыхуэхъунуми, и псалъэ ар. Зыгуэрым и пщӏантӏэ е и унэ кӏуэцӏкӏэ, и унэ кӏуэцӏыр е и пщӏантӏэр зинэм щӏэз зыщӏар, ани хуит къамыщӏ ипэкӏэ. Ауэдэр фасикъ хъуащ, жери. Гуэныхь, гуэныхьщ-тӏэ. Гуэныхьыр хуейуэ цӏыхум щилэжькӏэ ара къилэжьыр икӏи. Удэплъэ хъуну, ущӏэплъи хъуну, хуит укъамыщӏа, хуит укъащӏым ущӏыхьэм итӏанэ. Зыгуэрым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и щхьэцыр ижьу, и унэм щӏэсу, пэшым щӏэсу, ба зэману къекӏуэкӏыу щыта мажьэр, гъущӏым къыхэщӏыкӏауэ мажьэ гуэр иӏыгъти, лӏы гуэр къилъэгъуащ, бжэгъуанэмкӏэ къиплъу. Арати, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам гу къылъитэри, жо, жиӏа. Абыкӏэ къызэрыдэплъыр сщӏамэ, мыбыкӏэ уи нэр исщӏынт, жери къыжриӏауэ щыта. Гъущӏымкӏэ. Хуит зыкъыщӏрагъэщӏыр нэращ, жери. Мы нэрат псори зэлъытэжар. Ущӏэплъамэ сыт абакӏэ укъытеуӏуэжти. Куэбжэм ущӏыхьауэ машинэ дэкӏрэ еплъи, полицэ къэсрэ адэкӏэ ауэди хъунукъым ар атӏэ. Ари аращ, си къуэш. Машинэм нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ гуэр плъагъумэ-щэ? Плъагъун мыхъу гуэр плъагъуу щытмэ-щэ? Мэхъу, абы жиӏам зыри зыри икӏым. Абы жиӏэн хуейти жиӏа, адэкӏэ уэ узыхуэсакъыжын хуейщи, зыхуэсакъыж. Диным игъэува къалэнхэм теухуауэ ар цӏыхум сэ хуит узощӏ, жиӏэну хуиткъым.